Illa d ameɣbun, ictaq aɣrum, kra ur t-isɛi anagar tajewwaqt. Armi d asmi tenbeddal fell-as tegnit, immar-d fell-as lxir, meɛna ur iḥmid ara Rebbi. Walit tamacahut alma d taggara, ad twalim d acu i yeḍran d urgaz-ayi. Tamɛayt neɣ tamacahut, Isiṭ n umdan. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Ttɛawaden-d ɣef zik, a zzman, deg yiwet n tmurt izdeɣ wemdan. Illa din yiwen wergaz ittwaḥsab deg imeɣban, ittidir kan iman-is, la dderya, la iṭulan, la imawlan. Ur ixeddem, ur igeddem, iteddu kan leɛra leḥfa, ifassen-is d nnger, ur ilmid la ṣṣenɛa la lḥirfa. Dɣa ur isɛi kra. Iceṭṭiḍen yettlus akken f uɛrur-is d at taddart-nni s-ten-d-ifkan. Yiwen wergaz immut deg taddart-nni, ṣeddqen-as-ten-d. D widak kan i yettlus ɛam 12, lammi d ayen hban akk qqersen ṭerṭer, ur sen-iqqim ucemma. Isɛa tajewwaqt, ittjewwiq s-yes rrif n wasif akken i d-ifka Rebbi ussan. Ruḥ ya ruḥ, as-d-iṭeyyer akka yiwen kra n 2 duru, wissen ma la s-d-kfunt ad yaɣ s-yessent kra d acu ara yečč d imensi neɣ ad ins akken i llaẓ. Arma d leɛca, yeɣli-d ṭṭlam, ittnus deg yiwen umǧux kan akka-yi amzun d aɣerda. Xerṣum isɛedday-d ussan iberkanen. Asemmiḍ, llaẓ, leɛra, leḥfa. Akken, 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 armi d yiwen wass, iqqim kan akka yettxemmim, ittmeslay akked iman-is. Yenna-yas: "Deg leɛnaya Rebbi, d acu ay d-iṭṭfen tura qqimeɣ deg tmurt-ayi? Ur gulleɣ ara yeɛni ddeɛwessu? Yernu ur telli d tamurt n yemma, ur telli d tamurt n baba. D acu i xeddmeɣ tura dayi? Awah, ilaq-iyi ad beddleɣ tamurt, ad ruḥeɣ ssayi dayen icaḍ." Mi d-iɛzem, ibegges-d ad iruḥ ssinna, iggul limin ameqqran, yenna-yas: "Awah, ad d-yuɣal wakal d yiblaṭen neɣ idɣaɣen n tmurt-ayi d ddheb akked lyamen, ma tɛawed-as dayi dqiqa." Ijmeɛ-d imir iclaḥ-is d takemmust, iddem-d tajewwaqt-is, iṭṭef abrid-is iruḥ. Ihemmel kan imir tamurt tettak-it i tayeḍ, ur iẓri anda i iteddu, ur iẓri anda ara iḥbes. Dɣa ticki iɛedda-d d umkan iɛemren ittwazedɣen, issutur ṣṣadaqa, ttekken-as-d acu ara yečč, ara isew, ad ikemmel abrid-is. Ma yeṭṭef-it llaẓ neɣ fad deg lexla, itett leḥcic i d-imɣin deg lqaɛa, itess seg waman iwelmimen. Iɛedda-d f temdinin, iɛedda-d f tudrin, iɛedda-d f idurar, f imadaɣen, izger i wasifen d iɣeẓrawen. Xerṣum ittkemmil kan tikli armi yeffeɣ akk i wakal i d-issemɣayen, imlal-d d yiwet n terkebt neɣ lqafla iteddun ɣer ṣṣeḥra, yedda yid-sen. Ddan, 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 armi d-rsan di yiwet n wamda, d tin umi qqaren s tefransist l'oasis, s taɛrabt lwaḥa. D tamnaḍt i d-izgan deg ṣṣeḥra, deg-s ttjur, deg-s aman, deg-s tibḥirin, zedɣen-tt yemdanen. Dɣa tirkebt-nni neɣ lqafla-nni rsan-d dinna ad sgunfun kan, ad steɛfun, azekka-ya kkren-d ṣṣbeḥ zik zik tafejrit, kemmlen abrid-nsen. Dɣa ǧǧan-tt-id dinna, iɣder-it yiḍes ur iɛlim ara. Ikemmel imir tikli iman-is, acḥal i yedda akken armi d-iɛedda d yiwen wemkan yeččur d tizegzewt. Leḥcic neɣ rrbiɛ imɣi-d alma d ammas, iǧeǧǧigen d icebḥanen, aman ḥlawen iṣfan ttcercuren deg iɣẓer, ddunit Rebbi anda tzehher, amzun d lǧennet s yiman-is. Argaz-a imir iɛjeb-as lḥal, izha, ibedd kan dinna irwa asmuqel. Atan iṭall akka, atan iṭall akka, taswiɛt kan rsant-d wallen-is ɣef yiwen wezger iberk ɣer lqaɛa ɣef lebɛid. Iqerreb ɣur-s, armi yewweḍ zdat-s kan iẓra-t, iqqim yewhem deg-s. Yufa-t d aṭeɛfan, d aṭeɛfan, d aṭeɛfan, anagar awlim f yiɣes. Iḍebṛdiyen-is lammi d-ḥazen, tzemreḍ ad ten-tḥesbeḍ s yiwen. Inɣa-t laẓ, armi iɛudd ad immet. Argaz-a imir iqqim inḥeyyaṛ, iḥbes uqerruy-is d acu d akka. Amek ddunit Rebbi teččur d rrbiɛ d waman d kul lxir, ɣas ad iserreḥ yiwen i 100 tsita dinna ad ččent ṣṣbeḥ leɛca ur tettfakant ara, meɛna azger-ayi yenɣa-t laẓ lammi yeqqur akk i teffɣen-d yeɣsan-is banen-d iberḍiyen-is. Oh, wagi d lmuḥal! Xerṣum kra n cwiṭ kan, argaz-ayi iddem-d tajewwaqt-is, iqqim issers iman-is ɣer lqaɛa, ibda yettjewwiq. Dɣa yessen ad ijewweq nezzeh, wi slan i ujewweq-is ɣas ad issers afus-is f tmes ad t-ittu. Ihi deg teswiɛt-nni kan azger-nni yettḥerḥiz yebɣa ad d-ikker ad izdi lqedd-is. Iḥerḥez, iḥerḥez armi qrib ad ibedd kan iɣli. Iɛawed tikkelt nniḍen daɣen iḥerḥez, iḥerḥez armi qrib ad ibedd kan iɣli. Iɛawed-as akken tis tlata iberdan, tis rebɛa, dima yetteɣlay meskin ur izmir ara. Armi t-id-iẓra urgaz-ayini, iɛedda issers tajewwaqt-is ikker ɣer ɣur-s. Dɣa yettmeslay-as amzun d amdan. Ini-as: "I kečč tura d acu i k-yuɣen? Lxir yakk deg wacu i telliḍ akka-yini, meɛna aql-ik teqqureḍ akk tenɣa-k laẓ. Ɛni acuɣer i teggumaḍ ad teččeḍ deg rrbiɛ-ayi? Tɛuffeḍ neɣ tugadeḍ ad k-yaṭen? Ayɣer yeɛni, acumi teǧǧiḍ akka iman-ik i laẓ?" Taswiɛt kan s lqedra Rebbi inṭeq-d wezger-nni, issawel-d s taɣect n wemdan. Ini-as: "Ala, leḥcic-ayi neɣ rrbiɛ-ayi ur t-ɛuffeɣ, ur ugadeɣ ad yaṭen. Meɛna ẓriɣ deg iman-iw, imi ara ččeɣ ad ṛwuɣ, itteffeɣ-iyi leɛqel ttisiṭeɣ. Win i d-ufiɣ zdat-i ad t-sderdreɣ s uqerruy-iw, ad t-sefdeɣ s yicc-iw. Ur ttaǧǧaɣ yiwen, ama d aɣersiw neɣ d lḥiwan neɣ d amdan, ula d iɣerban neɣ leḥyuḍ dderdireɣ-ten. Ad ur ḥebbseɣ ara akken alma d ayen hruran wacciwen-iw ɣlin-d, ad qqimeɣ imir d aferṭas ad ǧǧenǧunen fell-i yizan. Yak yella deg wawal ɣur-wen, qqaren-as aɣyul ma yerwa timẓin icekkeḍ. Tuɣ teḍra yakan yid-i, tuɣal yiɣ taggara d nndama. Ihi ɛezmeɣ-d tura, menyaf ad qqimeɣ i llaẓ ɣas ad mmteɣ, wala ad ččeɣ ad ṛwuɣ ad isiṭeɣ, ad srewteɣ akk ddunit ad aduɣ imdanen akked lmal agugam. Argaz-nni imir idhec isemmer din deg umkan-is, iffeɣ-it leɛqel ur yumin ara ayen ẓrant wallen-is d wayen i slan imeẓẓuɣen-is. Aɛajaba azger, lmal agugam issawel-d, inṭeq-d. Dɣa teṭṭef-it akken tergagit acḥal s wamek i d-yuɣal ɣer leɛqel-is. Irra-yas-d imir i uzger-nni. Inna-yas: "Ihi ɣef wayen i d-tenniḍ akka, atan tura fehmeɣ, ɣur-k lḥeqq ay azger." Iɛawed isteqsa-t-id uzger-nni. Inna-yas: "Ad tuḥdajeḍ lewṣaya i k-weṣṣiɣ ay argaz?" Irra-yas-d urgaz-nni, inna-yas: "Ur uksaneɣ ara." Irra-yas-d uzger-nni. Inna-yas: "Ruḥ ṭṭfer abrid-ayi, ddu, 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 arma teffɣeḍ ɣer rrif n yilil neɣ rrif n lebḥer, ddem-d imir tajewwaqt-ik, tjewwqeḍ ɣer tama-nni n waman akken i ttjewwqeɣ nekk dayi, ad twaliḍ imir leɛǧeb. Meɛna k-weṣṣiɣ ɣur-k ad terwuḍ, ma ulac atan ad tedderdireḍ akken dderdireɣ nekki." Argaz-ayi icekkeṛ azger-nni, inna-yas: "Ihayen." Ibda imir tikli, iṭṭfer abrid-nni s-d-inna akken, idda, idda armi d-iffeɣ ɣer rrif n yilil neɣ rrif n lebḥer. Iqqim imir ɣer lqaɛa ad isgunfu, immekta-d ayen i s-d-inna uzger-nni, yerr iddem-d tajewwaqt-is. Ibda imir ittjewwiq, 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 taswiɛt kan rsant-d wallen-is ɣef yiwet n lmuja tettban-d ɣef lebɛid, tettaɛlay ɣer igenni, tettiqrib-d ɣer rrif n lebḥer. Dɣa lmuja-nni ziɣ tewwi-d yid-s yiwen n ufniq annect-ilat n wesɣar. Ssusfen-tt-id waman n lemwaji almi d-yersa ger iḍarren n urgaz-ayi. Winna yeqqim yewhem, iṛwa ṭileɛ ɣur-s d acu d wayi. Iɛedda ijbed-it-id, izzuɣer-it-id ɣef waman, iddem-d imir ablaṭ, irẓa-yas tadimt-is i ufniq-nni, yufa zdaxel-is taqcict ṣebḥan-ik ay axellaq deg ṣṣifa i s-ifka Rebbi. Idhec, yuɣal ɣer deffir, inna-s: "Ad k-ixzu Rebbi a cciṭan, d acu d wayi? Wa kem-ilan kemmi, ansa tekkiḍ? Acu i kem-d-iwwin ɣer da?" Tin imir tecmumex-d ɣur-s, terra-yas-d. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ur ttaggad." Tenna-yas: "Nekki d sseɛd-ik d lfal-ik, d Rebbi i d-iceyyɛen ɣur-k." Xersum lemmi tt-iẓra, yesla i tmeslayt-is, yersa-d lxaṭer-is, tekkes tugdi-nni deg-s. Issuter imir deg-s zzwaǧ, teqbel-it. Iqqel ixemmem akka d yiman-is, yufa win ara izewǧen, ufan ad isɛu axxam anda ara tt-issezdeɣ, ad irnu ad isɛu lxedma s wacu ara tt-iɛeyyec. Mi yeṭṭal ɣer yiman-is, yufa iman-is la dar la dewwar, ur ixeddem ur igeddem. Awah, yufa iman-is ur izmir ara i zzwaǧ. Tameṭṭut-nni s lxeẓra-ines kan akka tefhem d acu i itezzin deg uqerruy-is. Tenna-yas: "Ur ttaggad, ad k-kkseɣ aɣbel. Ruḥ awi-yi-d takemmict n waman." Winna yenna-yas: "Ah, deg wanida? Deg lebḥer?" Tenna-yas: "Ala, mačči deg lebḥer." Tenna-yas: "Ruḥ ɣer dihin." Twehha-yas-d s ufus-is, tenna-yas: "Ad tafeḍ dinna ugelmim n waman." Iruḥ deg ugelmim-nni, iččur-d uran-is d aman, yuɣal-d s tazzla, aman ttengayen-d deg ifassen-is ger iṭuḍan-is. Armi d-iwweḍ ɣur-s, nettat tessendi-d uran-is, netta yesmar-as-ten-d. Taswiɛt kan cwiṭuḥ-nni n waman i s-d-ismir akken ɣer ifassen-is uɣalen d ddheb. Winna icerreɛ allen-is yedhec, inna-as: "Xirtek ya Rebbi, Allah ya Rebbi, Allah amek i tettṛezziqeḍ deg ulac akken ur iḥṣi umdan. A Rebbi tbarkeḍ-iyi ternuḍ-iyi deg lemxazen-ik." Anayer i d-ifuk awal-ayi, d ddeɛwat-ayi kan, ittwali ddheb-nni deg ufus n tmeṭṭut-nni ittnernu ittzid. Ixemmem imir akka kra n cwiṭ kan, inna-yas: "Sliḍ a tameṭṭut, ilaq ad uɣaleɣ tura ɣer tmurt n baba u jeddi." Dɣa deg ubrid-nsen mi d-uɣalen tteddun-d ɣer tmurt-is, yal tikkelt imi ara d-ɛeddin ɣef ugelmim neɣ ɣef tala, tameṭṭut-nni ad tt-yerr ad teččar uran-is d aman ittuɣalen d ddheb. Ssuq amezwar imir f acu ara ɛeddin ad izzenz ddheb-nni deg-s. Ṭṭfren-tt kan akkenni acḥal n tliwa d wacḥal igelmimen d wacḥal n leswaq f acu i d-ɛeddan. Yal tala neɣ agelmim f acu ara ɛeddin, tameṭṭut-nni ad tt-yerr uran-is ad ten-id-teččar d aman, ad ten-id-terr d ddheb, ad iwḍen ɣer ssuq nniḍen ad t-zzenzen, akken, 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 armi d-ččuren acekkaṛ annect-ilat n yedrimen. Mi d ayen ur zmiren ara ad ten-ddmen, yuɣ-d imir sin uɛidiwen f acu i yerkeb netta d tmeṭṭut-is, irna-d aserdun f acu iɛebba ddheb-nni. Armi wwḍen ɣer tmurt-is, yuɣ imir axxam d acebḥan, d awesɛan, d aɛlayan annect-ilat, irna iɛemmer-it merra d lmawa akked iceṭṭiḍen d kra yellan. Ifreḥ nezzeh mi tenbeddal seg-s teswiɛt, dayen tura ifuk fell-as lḥif d lqella. Yekfa fell-as llaẓ d leɛra d leḥfa d umenṭer deg iberdan. Tura iwezzeɛ-d fell-as lxir d asifen, armi ur yufi ara anda ara t-issers. Ayen imenna wul-is ad yewweḍ ɣer ufus-is, amerkub ifazen, amezduɣ ifazen, imečči ifazen. isɛedda-d ussan ẓiḍen d ixlafen, netta akked tmeṭṭut-is ttidiren deg tudert d lxir tixyarin. Dɣa iɛelli iqeddacen d tqeddacin, ur ixeddem acemma. Ussan-is ittawi-ten dima anagar iɣimi d učči akked nuddam. Akken, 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 armi terra lwelha tmeṭṭut-is ɣer urgaz-is, ittbin-as-d ur issaben ara ussan-is. Tekker tenna-yas: "Ay argaz, tilaq tekkreḍ ad txedmeḍ." Tenna-yas: "Ɣas akken ur k-terra ara tmara, meɛna axeddim d lɛali-yak-t, ad tedhuḍ yakan deg-s." Argaz-nni iwhem deg wawal i s-d-tenna akka tmeṭṭut-is. Tenna-yas: "Amek, amek? Ad xedmeɣ? Nekk aql-i ttɛummuɣ deg lxir d ameqqran, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ." Tameṭṭut tessefhem-it-id, tenna-yas: "Ala, mačči akka ay argaz. Acka ma tkemmleḍ akka-yi, ad d-rren medden lwelha-nsen ɣur-neɣ, ad s-qqaren medden ansi sen-d-ikka akk lxir-ayi-nni netta ur ixeddem ara. Teḥṣiḍ imir ad d-snernun fell-aneɣ iḥessaden d imedɣal akked imukar. Ruḥ kru taḥanut, nekk ad k-d-xeddmeɣ ddheb, kečč ad teznuzaḍ." Argaz imeyyez imeslayen n tmeṭṭut-is, yufa d tidet, tesɛa lḥeqq. Azekka imir, ikker-d ṣṣbeḥ zik zik, tameṭṭut-is tefka-yas-d takemmust n ddheb, iṭṭef abrid-is ɣer ssuq, ikra din taḥanut, issers-d ddheb-nni ad t-izzenz. Azekka nnaṭnin terna-yas-d takemmust nnaṭnin, akken akken armi teɛmer tḥanut-nni teččur d ddheb. Xersum kra kra, ttissinen-tt-id imsewwqen, ttissinen-tt-id imsenza, ttujjar, armi yuɣal ttwassen nezzeh, mechur deg ssuq-nni. Ttɛeddayen wussan d waguren, armi d asmi yewɛed Rebbi ad s-isɛeddi akayaḍ neɣ l'examen, tebɣa tmeṭṭut-is ad tjerreb-it ma la mazal yeṣfa wul-is ɣer ɣur-s, ma yella yecfa f lxir-is ur t-inkir ara. Tɛedda tesbur-d aḥayek neɣ lḥaf f uɛrur-is, teffer udem-is s leɛǧer, tbeddel taɣect-is, teɛna-t arma d taḥanut-is, tekcem ɣur-s. Netta dɣa ur tt-iɛqil ara, tinna tessutur-it-id deg ddheb-nni, tesseqsay f ssuma. Acḥal wayi, acḥal wihin, netta s-d-iqqar ssuma ur s-ifaq ara. Armi tuɣ kra iqeccucen n ddheb, tuɣal-d azekka-ya daɣen terna tuɣ kra. Dɣa deg teswiɛt ɣer tayeḍ teggar-as-d tameslayt berra i lbiɛ wecra. Kra kra, kra kra, armi yessaweḍ issuter-d deg-s zzwaǧ, yenna-yas: "Ma la kem-aɣeɣ, neɣ ay taɣeḍ?" Tin terra iman-is am akken ur teɛlim ara. Tenna-yas: "Sliɣ ɛad tzewǧeḍ." Tenna-yas: "Ɣas zewǧeɣ, yak ccreɛ iḥellel rebɛa, icerṭ-d kan ad yili leɛdel gar-asent. Nekki lḥemdullah aql-i deg lxir d ameqqran ay ttidireɣ, zemreɣ ad ssemɛadleɣ wa gar-awent." Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ah, semmeḥ-iyi kan a yemma, ur k-d-skiddibeɣ ara, ur zmireɣ ara ad rnuɣ f takna." Winna yerra-yas-d, yenna-yas: "D aya kan, imi nniɣ-am ad s-bruɣ, ad tqebleḍ?" Tin terra-yas-d, tenna-yas: "Ah, ma la tebriḍ-as, qebleɣ imir." Tin imir tuzzel-d, tezwar-it-id ɣer uxxam, tessers taccuyt ad tɛelli imensi. Armi d-iwjed kan, ata yekka-d urgaz-is tawwurt, yuɣal-d deg lxedma. Dɣa mi ara d-ikcem, ikres-d tawenza-s. Mi s-tessers tmeṭṭut-is ad ičč, ičča kra n snat n tleqqimin neɣ tlata kan i teyyer taɣenǧawt-nni. Yenna-yas: "D acu d lqut-ayini? Atan d amessas am waluḍ." Tameṭṭut-is tɛedda-tt-id heddnit, ad s-tekkes zzɛaf-nni, tenna-yas: "Ay argaz, suref-iyi, d tidet ɣelṭeɣ, meɛna ɣelṭen akk medden, yak d tikkelt-a i d tamezwarut i xedmeɣ akka." Winna ziɣ tecɛel deg-s, iṭṭef-d Ɛli Muc ad iqlulli, issamɣer taluft mačči d kra. Ansi s-tekka kan as-d-ikk, ansi s-tekka as-d-ikk, armi zaden imeslayen, zaden lehdur, inna-yas: "Briɣ-am, briɣ-am, briɣ-am." Inna-yas: "Wellah ma tɛawdeḍ teččeḍ aɣrum deg uxxam-iw." Tameṭṭut-nni imir iɣaḍ-itt lḥal, ijreḥ wul-is. Txeẓẓer-it-id yiwet n lxeẓra, tenna-yas: "Aɛṭik ṣṣeḥḥa. Akka ɛad tbegseḍ-d ay tebruḍ, err-iyi daɣ d tanami d ansa i tewwiḍ." Win ur ixuṭ ara. Nni-as: "Kker ihi ddem-d iceṭṭiḍen-im, teṭṭfeḍ-d deffir-i." Tekker-d imir teddem tesbur f uɛrur-is d uqerruy-is, iserkeb-itt-id f yiwen uɛudiw, netta irkeb-d f uɛudiw nnaṭnin. Ṭṭfen abrid-nsen, issaweḍ-itt alma d rrif-nni n lebḥer ansa tt-id-iwakken. Dɣa mi tṣubb neɣ mi teṭṭer f uɛudiw-nni, txeẓẓer-it-id daɣen. Tenna-yas: "Mazal-ik teṭṭfeḍ deg wawal-ik, tbegseḍ-d ay tebruḍ?" Winna yerra-yas-d. Nni-as: "A tesliḍ, nekk nniɣ-d yiwen wawal mačči 10. Ur ttuɣaleɣ ara ɣer deffir." Tameṭṭut-nni terra-yas-d. Tenna-yas: "Cfu-yas ah, aɛṭik ṣṣaḥa, d wayi d lxir ara yi-terreḍ. Tettuḍ akk lxir-nni i k-xedmeɣ akken. Tettuḍ akk ṭṭɛam u lmelḥ-nni nečča lwaḥi. Tettuḍ amek i telliḍ, amek i tuɣaleḍ." Winna icennef-d fell-as. Nni-as: "Uh, icaṭ, dayen tṣeddɛeḍ-iyi aqerruy-iw, ɛyiɣ deg-m. Tixer-iyi akken ur sruḥay ara deg lweqt-iw." Tin tɛawed terra-yas-d. Nni-as: "Ih, ttuɣ nnant-id yakan tmezwura, ulac laman deg yergazen, ulac tugdi f win iṛwan ma yelluẓ, aggad win illuẓen ma ara iṛwu." Dɣa anagar i tfuk awal-ayi kan, truḥ-d yiwet lmuja annect-ilatt tenneqlab-d fell-as nettat d wergaz-nni. Armi tɛedda lmuja-nni tejbed iman-is kan, iban-d wergaz-nni iman-is. Iṭṭall akka ula akka, waḥ! Tameṭṭut-nni tennerfaɛ, ur d-iban later-is, ur yeẓra ansa tekka. Iɛudiwen-nni daɣen kifkif, nnerfaɛen, ulac later-nsen. Armi d-imuqel imir ɣer yiman-is. Yufa-d aziɣ irsa iceṭṭiḍen-nni iqdimen iqqersen iderbalen yellan deg-sen, yettrus-iten deg tazwara. yufa-d aziɣ irsa-d iceṭṭiḍen iqdimen iqerṣen iderbalen i llan akken ittlusi-ten deg tazwara. Din i d-ifaq imir belli ayen i d-isɛa akk s tmeṭṭut-nni, mi truḥ tmeṭṭut-nni d ayen iruḥ kullec yid-s. Indem imir ur tt-yufi, ur tenfiɛ ara imir nndama. Ittru, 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 iqqel iṭṭef-d abrid-is s tuɣalin ɣer tmurt-is. Dɣa deg ubrid n tuɣalin, imlal-d d uzger-nni aṭeɛfan illuẓen akken lammi d-banen iɣsan-is. Anayer i d-iẓra argaz-nni iɛqel-it-id, ifhem d acu i yeḍran yid-s. Ini-as: "Ha, tewɛer tyawant, ah? Yak weṣṣaɣ-k. Qqim dinna tura ad k-ssekneɣ tayawant." Iwesseɛ-itt-id, iẓdem fell-as, ifka-yas yiwet n tyita s wacciwen-is, issenti-t ɣer yigenni, innexbaṭ-d, ibelṭeɛ deg lqaɛa. Ini-as: "Akka tura ad ifak fell-ak laẓ, d akal kan ara k-isseṛwun ay amdan." Akka aytma yessetma, a ɣ-ibeɛɛed Ṛebbi f imdanen illuẓen qqlen ṛwan. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Ṛebbi, ma d nekkni a ɣ-yeɛfu Ṛebbi. Tanemmirt-nwen d tameqqrant imi tellim yid-neɣ alma d taggara. Ssarameɣ tewwim-d aɛwin irebḥen deg tmacahut-agi. Ur tettum ara kan a ɣ-d-tarum tamuɣli-nwen ɣef wayen i teslim. Mebla ma tettum daɣen les j'aime d upartaji d merci akked l'abonnement neɣ d uttekki i yimaynuten. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo d-iteddun ma yebɣa uḥnin. Ǧǧiɣ-awen lehna.